178 songni manderang case kal·gipa. India-ode ian gimikna gita highest ong·anaro. Ukilrang aganenga, petitioner, 178 donggipa petitioner-an dongpijana ia case. Da·ode ia High Court-ni ia maibara hearing-ara ia jagaon donga final. Mija mangmang chinga Robibar ong·emna ukilko grongbajok. Indiba tarikko on·kuja. Changgni changgittam list-de ka·aha, skangba. Indiba unoba bisong bisongni rights-ko dake demand ka·enga. A·chikrangba A·chikrangni rights-ko dake, India fundamental rights donga, uako dake A·chikrangba demand ka·enga. Uni gimin an·chingde tactfully-sa iakode manage ka·na nanggen. Tactfully, ia interim report of the Minister Sub-Committee, inclusion of Mising Rabha, Mising Rabha aro Tiwana Sixth Schedule on·aniko bisongara iako interim ba cabinet sub-committee donga. Jeni skang Congress somoio Bhumidhar Barmanan chairman ong·achim. Ko daken. Ko jinma di. Da mikkangchango bano meeting ka·emna iani bidingo chanchitaigen. Ko de bukan chanchina nango. Mikkang adirango changsa aro daba meeting ka·taina nanggen jinma. Goalparaoma, Kamrupoma, uarangko chanchina nangaha. Maina gitik gitak judisa date on·genchim ong·ode. Hello ripengrang, rimchaksoa changsatai na·simang nisoenga Timon Marak Vlog YouTube channel. Da·alo anga ia Kamrup District, Assam, Kinangao minggipa A·chik songona re·angachim. Ua meeting ong·atgipaona jimbee mikka waanichi bang·a neng·nikanirangko man·aha aro iano tambu peng·giparangba indake mikka waanichi be·groaha. Indakeming ia meeting-ko Garo National Council-ni gita ong·atangaha. Batanggimin May-ni 1 tariko ian Bakrapur A·chik songo je meeting-ko ong·atangahachim, ua meeting-o da·alni ia meeting-ko ong·atna gita tik ka·achim ine agana. Aro da·alo dingtang dingtang NGO-rangba iano re·baani dongachim. Indioba dingtang dingtang neng·nikanichi da·alo iano sokbana gita man·jaha. Cholko on·ani gimin, pilak angni mikkango krimkro dongenggipa dilgiparangko aro pilak songsongantini re·baenggipa Goalpara aro Kamrup district-ni dilgiparangko aro angni ripengskarangko, knatimna re·baenggipa angni ma·gipa pagiparangko, da·alo ia meeting-ona re·bae bakko ra·gipa sakanti angni ma·giparangko anga angni gisik ka·tong pilakchi anga mitelna. Da·alni ia meeting-o Garo National Council-ko dilenggipa member saksa Benedict Areng ia Garo Autonomous Council-ni gimin talatangaha aro bia gitcham dake documents-rangko iano mesokangaha aro ma·sigija kattarangko iano talatangaha. Aro ia Garo Autonomous Council demand ka·anio badita songrang dongachim aro ia petition-o baita sak sign-rang ka·achim iarangkoba bia talatangaha. Iani gimin president da·o rongtalatgen. Anggipa ka·chengode, chinga, chingni joint-ni secretary, uni ode me·chikmarang Kamrup district-ni president, Phelmorin, aro Goalparani saksa, Mothers Union-ni Premil, G. Momin. Premila, ha. Iamangni bimungo chinga skang case ka·chenga. Ua case-ni raiko man·ani ja·mansa High Court-chi ka·a. Supreme Court-o ka·a. Ua Supreme Court-ora da·ode ino rai man·ani ja·man chinga Supreme Court-o case-ko ra·angna man·jachim. Maina tangka poisa dongja. Tangka poisa dongjani gimin chingara indin dongengachimro. Indiba ia chingara inditan lucky. Ua somoio ua non-tribal-rangba bisongba case ka·a donga Supreme Court, ia High Court-o. High Court-o case ka·genchim ong·oba, da·ode ia case-ko Supreme Court-chi ra·angna nanga ine inggipa bisongba chanchiemna, an·ching baksa bisongba Supreme Court-chi ra·angaha. Apsan nangrimemna dakaharo chingara. Uadakesa Supreme Court-chiba sokatna man·a. Ong·jaode an·chingara ia case-kon Supreme Court-chi ra·angatna man·jachim. Dake obosta. Uni gimin ia da·o case ka·gipara songni nokni manderangsa ka·a. Songni gaonburarangsa ino sign ka·a. Bisongsa petitioner. 177 song donga. 78. Bisongsa petitioner. Iade GNC-ni case ong·ja. A·chik jatni songantini case ong·a iade. Da·ode ua songni manderang, jerangan sign ka·a ino, ua manderangsa chanchina nanga aro gaonburarangsa. ba ua songni secretary-rangsa. Maina bisongni case, an·chingde ukode mamung dakna man·jawa, an·chingde guide ka·nasa man·aia, GNC-de. Indiba asol case-de iade jinmani case aro gaonburarangni case-sa. Uni gimin, da·ode, ua songni nokni gaonburarang, an·tangtang bisong chanchibo, mai dakna nangama. Ia case-ko ka·na nangama, ba withdraw ka·genma. Uade bisongni skaro. Withdraw ka·ode mai ong·gen obosta, uakoba chanchina nanggen. Aro case-ko ka·ode, an·chingni obostara tangdogenma, tangdoja uko name chanchiesa ka·na nanggen. Maina ua case-de, da·si agangimin saksa mande jekon agana, an·ching skigipa. Bia court-o case ka·emna, ia court-o ka·emna uia. Baita bachang date ong·ong, chinga. Changbri changbonga final date ong·aha. Ua gimikan cancel. Listing ong·aha. 11ma 12 nombor-ona sokbachim listing ka·a. Ua 11 12 nombor-o sokbagipakoba cancel ka·ataia. Da·ode ua listing-rangde gimikan cancel ong·aha. Da·o gital judge re·baani ja·man aro da·ba listing ong·taigen. Basako ong·taigen, mai tariko sokbagen, uasong tarikrangkode chingaba aganade man·jawara. Maina iani somoion ia gaonburarang, je manderangan case ka·a, uarangde ready ong·e dongna aro tangka poisa ra·na. Aro ikode handle chingade GNC-de ka·jawa. Gaonburarangan tangka poisakoba gilbo, aro bisongan ukilnaba fees-koba on·bo. Bisong mande seoke on·china, sawa treasury ong·gen, sawa maiba ong·gen, ua bisong an·tangtangan dakchina. Indiba chingade guide-sa ka·na man·aigen. Public-ko aganesa on·na man·aigen. Ia case manchade gaonburarangni case-aro. Uni giminsa skosana ga·aka. Mainaraba indita ritchasa hajar, ia 178 songni manderang case ka·gipa. India-ode ian gimikna gita highest ong·anaro. Ukilrang aganenga, petitioner 178 donggipa petitioner-an dongkujana ia case-o. India-ode ian highest petitioner-na. Ia mingsa case-na indita sak petition ka·gipa donga. Ukilrang dake aganero ia case-de bilongen jria, aro indita mande petition ka·gipa, 100 bate petition ka·gipa, India-o record ong·ana ide. An·chingni record ong·a aro. Haida result-ara mai ong·gen, verdict-ara mai ong·gen, ukode uia. Indiba case file ka·gipa manderang, 178 ong·gipa mande ong·ani gimin, iade record ong·bilana. Bisongko aganrosa mane aro songantini gaonburarang chanchina da·ode, ia case-kora an·chingara maide handle ka·gen. Uko name chanchiemna, ia case-ko chu·sokatna nangaro. Mainanoba case-ni kattako aganna man·ja. Sawa mai dake rai, an·chingni favor-on ong·genma, ba bisongni favor-on ong·genma, ikode darangba uisoja. Dakomoba an·chingde case ka·a jate, songni nokni manderang case ka·a jate, iakode chu·gimik kosto ong·eba duk chakeba an·chingde ka·atna matchotatna nanggen. Ong·jade, withdraw ka·ode an·chingni man-sonmanba jatni man-sonmanba dongjawa. Mikkang rasongba dongjawa, indita songni manderangni. Dake ong·gen no. Aro name ku·monge nangrimemna, ia kamko chu·sokatna. An·chingni ia da·o aganenggipa Rabha a·songni bidingo aganenggipa ia da·o jasani ba jagnini gisepo Assam government recommend ka·emna bisongna Schedule Tribe, Sixth Schedule-ko on·gen. Recommend ka·naba donga. Assam government recommend ka·naba donga. Recommend ka·oba mai ong·genna, an·chingni case court-o donga. Government jodi, Assam government jodi recommend ka·ata, ia court-ni case matchotjatgipa jodi se ka·genchim ong·ode, bisongko ia court contempt of court knatna man·gen, contempt of bisongni kosako on·genro, ka·atna man·genro. An·ching ukilrangan bisongna ua notice-koba serve ka·gen. Contempt of court ong·gen. Bisong uno dusi ong·gen. Ukode sorkari uia. Ua Sixth Schedule-na maiba ka·nare ino minggni kattao agana minister-ara. Chinga Sixth Schedule area dakna area-ko nichenggen. Compact area ong·amo ong·ja. Compact area ong·amo ong·ja. Aro uano maimai donga region-rang. Uarangkoba gimikko study ka·gen. Uni ja·mansa chinga Sixth Schedule ma Fifth Schedule-na recommend ka·gen. Bisong uko aganaro. Sixth Schedule ong·jaba Fifth Schedule una recommend ka·gen inemna aganaro. Gari namen study ka·kugen. Da·o dake skang chinga DC-rang jekai conference-rangko ka·a, mel meeting-rangko ka·a, agangrika. Ua dedaken da·oba chingko okamemna agangrikgenro. Acha na·simangni skang stand gitan donggenma? Ba na·simangara da·o maiko nangnika uarangkoba sing·naba dongaro. Ua DC-ni through-sa sing·gen, DC-sa report on·e bon·chotode. Minister-rangba DC-kosa guide ka·taigen. Ua dike dakgenro. Uni gimin, an·ching indita kenna nangja. Recommend ka·genchim ong·oba, bisong parliament-o bilongen study ka·gen. Report-rangko nigen. Badia badia organization-ko oppose ka·a, uarangko nigen. Da·ode oppose ka·gipade an·ching A·chikrang donga, aro non-tribal-rang dongaro. Ino Sixth Schedule ong·na nangja ine ingipa non-tribal-rangba dongaro. Da·ode, iani bidingon Sixth Schedule, maibani bidingon oppose ka·emina, Sixth Schedule ong·na nangja ine oppose ka·emina, mande ia oppose ka·ani bidingon Guwahati-o changsa tom·aha. Dal·dala manderang tom·aharo. Iano donggipa dal·dalgipa manderangara Dr. Hiren Gohain, bia saksa. Delhi-chini ba ua Dr. Manzur Alam, Tezpur University-ni, Dr. Chandan Sharma, Garo National Council-ni anga donga. Uni ora National Council of Indian Churches, Dr. Amit Kumar Goldsmith, Uchchotom Nyayalaya, Guwahati, ia Supreme Court-ni ukil saksa Mushtaq Ahmed, Guwahati University-ni Dr. Dilip Bora, uni hode ia Haidar Hussain, aro ia Guwahati High Court-ni Hafiz Rashid Ahmed, dakgipa manderangming agangrikemna chingara iako Sixth Schedule-kode bilongen jegalaharo. Sixth Schedule-de plain area-de ong·na nangja ine ingipachi jegalemna chingade iakode 2012-on agangrikemna watataha. What is the difference in power of High Court and Supreme Court? Ha, power, Supreme Court-ni power-ara mai, High Court-ni power-ara mai? Da·ode, ia inora, the right guaranteed by the Article 32 can be exercised for the enforcement of fundamental rights only. Da·ode Article 32-ra ua fundamental rights mangmangkosan enforce ka·na man·airo. But the right conferred by Article 226 can be exercised not only the enforcement of fundamental rights but also for any other purpose. Jenaba uko jakkalna man·aro, fundamental rights-ni agreba. Thus, the power of High Court is wider than the power of conferred by the Article 32 in Supreme Court. Supreme Court-ni power-na batede iara wider ong·anaro, apal batanaro, bang·en gimikkon cover ka·na man·anaro. The High Court can issue writ to enforce not only the fundamental rights but also over other legal rights. Inon dike sea dongaro. Uni giminsa ia High Court, ia Supreme Court-ni case-ko High Court-ona ra·baro. Mane uko apal bate an·chingniba fundamental rights mangmangsan ong·ja. Iade Supreme Court-ora, ia maiba High Court-ora an·chingara uni ia maibako maidake Parliament-ara on·na man·a. Ia state government-ara maidake Rapasongko on·na man·a. Iade Parliament-ni bilsa ine ingipa chingara Constitution-ko challenge ka·engaro. Uni giminsa, ia da·o je Rapasongni case Supreme Court-o an·ching ka·enga. Ia case-ara da Rapasongni related ong·a. Jensalo ia case-ni bidingon chanchina skang chinga bilongen agangrikaha, dingtang dingtang organization baksaba, DC baksaba baita bachang meeting ka·aha. Bisong recommend ia sap ia maiba ka·na nanga. Seona nanga court-na. Unora court-ni manderang aganataha. DC aro minister-rang aganataha. Goalpara Kamrupni DC-rang bisongming meeting ka·emna ha·menibo bisongni demand-ara, A·chikrangni jegalgipara, Rapasongko jegalgipara, baita maiba ong·a, legal ong·a ong·ja ine inggiparangko aganatahani gimin chinga changnichang DC-ming, changgittam changbri DC-ming meeting ka·aha. Goalparachiba ka·jok, Kamrupchiba ka·aha, Kamrup DC-koba.